dikembalikan lagi agung seganti. Masih terbaca, masih dikembalikan ulang sekali pertandingan dari PPP pelajar dikembalikan agung seganti angkat lagi. Kembalikan api yang diangkat ini lagi ada topik serang. Lalu pada mutiara angkat 97 angkat ini lagi petir. Kali ini dia Mantan kembali saudara Ali laku pasang kontrol Inggris atau placement dari poin 1-0 dikembalikan Japre seimbang angkat tinggi sana masih dapat dikembalikan dengan 2-0 kembali topik dari Mutiara Bakti Persada angkat diulang kembali. Apa yang terjadi? Tidak poin rupanya untuk SCE sementara 1-0 dengan skor sementara di yang kedua set pada skor 1-2 angkat kembali cukup bagus kali ini smash dari saudara Budi hingga bola jauh dan meninggalkan lapangan blok dari saudara Febri tadi tidak mampu dikembalikan saudara Japlay. Agung seganti angkat gele Febri melenceng namun masuk. Pertama angkat kembali di set yang kedua 2-3. Inilah dia tangan gojol dari SC Banten saudara Febri sudah lakukan. Seharusnya diambil oleh saudara Fatah namun tidak sangat terlalu tinggi di set yang kedua hingga bola jatuh di lapangan. Kembali ada Febri sudah lakukan dikembalikan tanpa kembali 4-3 tumpang lewat permisi untuk Mutiara Bakti. Poin Febri Jamsan kali ini keras kembalikan dengan angka masuk. Big back yang diperagakan oleh saudara Taufik. Pengiriman bola yang sangat tinggi dari saudara Mahfud ini dan para penonton yang kita saksikan di televisi sekarang berada di hadapan kita angkat ini. Berketek kembali keluar jauh meninggalkan lapangan poin 5 untuk Mutiara Bakti Persada. Mahfud telah dikembalikan dari angkat gele kali ini dari kumpul Ali masih dimulai serang terlalu dalam kali ini bola dari belakang kiriman dari saudara Taufik tadi sayang sekali 5-sama. Ya rame ke 5 sama. Betul, sudah lakukan dikembalikan lagi agung seganti. Masih terbaca, masih dikembalikan ulang sekali pertandingan dari PPP pelajar dikembalikan agung seganti angkat lagi. Salah satu pemain dari Jakarta Garuda tadi mengeluarkan peluru tajam baik. Apa yang terjadi salah pengertian pemain dari SC Banten antara nomor 5 dan nomor 7 tadi poin 75. Angkat tinggi Febri kembalikan gele. Apa yang terjadi tersangkut di net. Salah satu bomber dari PT Mutiara Bakti Persada yaitu saudara Api. Poin untuk SC Banten 6-7. Andika keras datangnya bola dikembalikan ada dimas kembalikan Api yang diangkat ini lagi ada topik serang. Lalu kecolongan kali ini berhati antara Dimas dan Taufik nampaknya tidak dapat dipisahkan para penonton.
pukulan yang sangat tajam dan menambahkan angka untuk PT Mutiara. Angkat serangan bertubi-tubi dari belakang. Baik yang dilangsungkan oleh saudara Febri tadi memuaskan hasil poin untuk SC Banten, poin 7-8. Kembali jam sayang sekali nomor 7 melemah dari saudara Agung. Poin dari SC Banten persembahkan angka bertambah untuk 9-7 angka tinggi lagi Febri. Kali ini dari saudara Febri, poros yang sangat hidup, dengan lengan yang sangat membangun saudara-saudara, menambahkan angka 8-9. Kembali dari SC Banten nomor punggung Ali rasa dan kembalikan lapis, dorong mendorong masa jadi seganti. Ya, poin 10-8. Sudah lakukan dikembalikan diambil angkat di Petri. Ini terbatas match yang ketiga kali di partai yang kedua, di set yang kedua. Poin kembali dikembalikan, ada andingan kali ini dia mendukung kali ini terhadap Alvin dan saudara Dimas tadi, menambahkan angka untuk SC Banten 9-11 dengan skor sementara 1 untuk SC Banten. Sudah dikembalikan, ada Dimas, angka tinggi lagi, maupun masih dapat dikembalikan lagi, angka Febri lagi. Rupa-rupanya dipetik-petik saja oleh saudara Febri. Pemain yang sangat cerdik, pemain yang sangat sportif. Itulah dia kelebihan dari saudara Febri, taktis. Pemain yang sangat santai dari SC Banten. Kali ini sudah dikembalikan lagi, akan diberi lagi agung. Melemah di set yang kedua. Apa yang terjadi? Dipersilakan kembali. Rupanya dengan saudara-saudara ini dari saudara saudara Gele dari SC Banten sudah dapat mengincar, ada di masih banyak lagi agung. Wow, ada masuk di sana kaki Febri. Kali ini sehingga space dari salah satu figur andalan timnas tidak mampu melewati pertandingan kali ini. Angka tinggi lagi, dorong mabuk, keluar. Auto cerdik dari saudara Budi Petir, nomor punggung 3. Mengenai gol 12 kembali Agung seganti setelah dikembalikan jamplay bola jauh, masih dapat diselamatkan oleh saudara Adi. Kembalikan Andika, dorong Agung seganti, angkat tinggi lagi. Keras sekali dari saudara Budi Petir kali ini, saudara pemain dari Petir Bakti Persada. Poin 13-12. Kembali Agung seganti. Lagu macam ini kembali ke gambar angkat yang kosong kali ini, hampir saja angkat sebagai geleng kembali Febri. Keluar kali dengan bola yang sangat keras dari saudara Febri tadi, meninggalkan jauh lapangan 14-12. Agung seganti sudah laku macam andai saja bisa melepaskan servis 5 kali seperti itu, 15-12. apa yang terjadi pada penonton? Tenang Bapak Jos, siap menyaksikan. Ia dikembalikan lagi, angkat tinggi lagi. Aduh, bola terlalu dalam, namun masih dapat diantisipasi dengan baik. Ya, Rosar berusia 21 tahun dari SC Banten. Rupanya didikan Bapak Hikmat kali ini. Beliau sudah menyaksikan langsung. Angkat tinggi lagi. Sudah dikembalikan. Ya, dengan kompak Bapak wasit meniup. Oke, kembali ke pertandingan. Kali ini dia dari tim Mutiara Bakti saudara Mahfud selaku wasit. Angkat
tinggi lagi. Taufik